Selâm aleyküm, sayğı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde eñ muzıkal programmasınıñ vaqtı keldi. Añlağanıñız kibi, efirde Yırla sazım programması. Can yürekten epiñizni selâmlaymız ve bugün yayınımız devamında sizlernen beraberlikte ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve solistler olacaq. Şimdi birinciler sırasında bizim yayınımızda bugün istidatlı yaş yırcımız Edem bey Mujdabayev icra etecek. Edem bey, hoş keldiñiz studiyamızğa. Ve ustalarımızğa da hoş keldiñiz aytmağa isteyim. Cemil ağa Karikov, daim olğanı kibi. Cemil ağa, añlağanıma köre, Edem beyni siz davet ettiñiz ya da Edem bey özü keldi? Yoq, aslında biz onı taptıq, öyle de mümkün aytma. Nafe dostum ayttı, öyle bir yaş yırcı bar. Teklif etti onı ve biz memnüniyetnen çağırdıq Edemni. Ebet, Edemde şimdi tek başlanğıç, o qadar tecribesi yoq, lâkin başlamaq kerek endi, vaqıt keldi, çünki Edem bizde muzıka oquv yurtunı bitirdi. Edem, añlağanıma köre, siz tamam vokal boyunca oqudıñız, e? E, vokal boyunca oqudım, em klarnet. Em klarnet. Bizim Aqmescit oquv yurtunı bitirdiñiz. E, doğru. Edem bey, endi seyirciler içün sır olmasın, siziñ babañıznı pek yahşı bilemiz. Bilemiz aileñizde olğan müitni. Babañız böyle pek şaqacı insan, bir çoq halq yırlarını, avalarını bilgen insan, o da tecribeli usta. Bu, demek, qorantada siñdi sizge, sevgige, nasıl, yırlarğa sevgi. Babañız mecburen bu oldımı ya da siz özüñiz, bilmeyim, istegiñiz ile oqudıñız? Özüm istedim. Em de babam ayttı, muzikalnıy mektepke. Yolladı sizni, özü alıp ketti. Doğru. Siz başta klarnette oqudıñız, e, babañız kibi? Başta klarnet bitirdim, soñ eki yıl oqudım vokalnıy. Ne içün vokal boyunca başladıñız oqumağa? Birisi tevsiye ettimi ya da özüñiz istediñiz? Özüm istedim. Vokal boyunca. Ve şimdi, men bilgenime köre, çalışasız aynı vokal boyunca. Çalışam, e. Qayerde? Ansambl Tavriyada çalışam. Yırlaysız anda? Yırlayım, e. Onı da qayd etmek kerek, Ridvan bey, Tavriya ansamblinde bir qaç dane qırımtatar çalışa. Olarnıñ arasında yırcılar da bar. Tavriya ansambli yanında kor çalışa ve bu kor sıq-sıq çet memleketlerge de bara. Ve elbette olar icra eteler klassik eserlerni. Bu Tavriya ansambli bütün Qırım adından çıqışlarda buluna, e? Bu cumhuriyet ansambli. Elbet. Añlaşıldı. Cemil ağa, bugün Edem bizde klassik yırlarını degil de, qırımtatar halq yırlarını icra etecek. Elbette, bu icra usulları arasında ferq bardır. Bilesiñmi, biz biraz cesürlendik ve elbette o ilk, ilk kere Çıqacaq televizion vastasınen, elbette, biraz Eyecan bar. eyecanlana, elbet. Lâkin biz aldıq daa icra etilmegen yırnı, birinci yır bizde Ey, bostancı. Bu yırnı milletimiz yahşı bile, lâkin biz farqlı variantnı icra etecemiz. Biz bu variantnı ögrendik. Bu variant bar biraz farqlı şekilde, lâkin bar Fevzi ağanıñ cıntığında. Biz andan aldıq ve biraz çalıştıq. Aslında Edem bey bizde bir ay evel çıqacaq edi efirge, lâkin o yaşayışta hastalandı. Aha. Niayet, Şifalar olsun. işte, niayet. Bugün bu niyetke yetecek. Qıymetli dostlar, keliñiz, endi siziñ de qısmetiñiz bar Edemni diñlemege. Keliñiz, Ey, bostancı, bu belli yırcı, yırnıñ bir variantı Variant, olacaq. elbet. Diñleymiz Edem Mujdabayevniñ icrasında. Bu edi Ey, bostancı, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında Edem Mujdabayevniñ icrasında. Cemil ağa, asılında bugün Edemden ğayrı bizde Afize hanım Kasıra olacaq. Ve bilem, yayınımıznıñ devamında seyircilerni bir qaç, mümkün aytma öyle de, ilk sefer yañğıraycaq avalar da bugün bekley. Şimdi bizde olacaq Semen yigitleri ve Haytarma. Bu, bu, işte, bu nağme de böyle avalar sırasına kire. O çoq eski bir ezgi ve bu ezgini biz taptıq merum Asan Refatovnıñ Cıyıntığında. Meşur bestekârnıñ cıyıntığında. E, onı da mümkün aytma, bu eser çoq yıllar devamında aslında icra etilmedi. Ve biz bugün cesürlendik kene de ve çıqardıq bu eserni. Cemil ağa, añlatayıq seyircilerimizge, Semen yigitleri, bu öyle yer, e, bu köyniñ adı? Semen aslında bu köyün yeri. Ondan da ğayrı Semen rus tilge nasıl mümkün tercime etme, voin. Asker. Asker demek, elbet. Bu şimal şivesinde. Elbet. Menimce, aslında, elbet, bu tarlanen bağlı, çölnen bağlı, elbet. Ve, Cemil ağa, bu, demek, Semen yigitleri ve haytarma. Bu, aslında, haytarma ağır avaneni bağlı ola sıq vaqıtları. Bu Semen yigitleri nağmesi özü, onıñ Şekili nasıl? Bilesiñmi, Ridvan, nas ola bile, biz daa bugün daa bir eserni çalacamız, Qızlar oyunı ve qaytarma. Bizde Emir Celâl bar, onıñ da usulü tamam dört sekizlik ve beş sekizlik degil, dört sekizlik, misal olaraq. Farqlı-farqlı eserler bizde bar ve bu eserlerden soñra qaytarma icra etile bile. Lâkin, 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 elbette, milletimiz pek alıştı, ebet, qaytarmadan evel bizde aslında ağrava icra etile. Demek, başqa tür bağları da ola bile. Elbet. Ve şimdi tamam böyle vaziyetten birisi, Semen yigitleri ve Haytarma olacaq, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik, ilk sefer yazıla böyle studiyada. Ve bu eser de endi bizim milliy hazinemizge kirecek. Şimdi yañğırağan soñra, keliñiz diñleyik. nağmesi edi. Qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında Cemil ağa men diñledim ve başqa halqlarnıñ nümünelerine oşap kele ne içündir. Kerçektenmi öyle ya da maña öyle köründimi? Bu semen yigitleri. Ya men evel ezelden ayttım da, o, elbette, çölnen bağlı. Yani rus tilinde aytsaq, prostor, şir, ebet. Demek, medeniyetler bir-birinen sıq bağlı edi. Elbet, çünki qonşu olıp yaşay ediler, elbet. Ve, aziz dostlar, aytıp keçtik, yayınımıznıñ başında Afize hanım Kasara bugün bizlernen beraber olacaq. Edem bey şimdi boşattı bu yerini. Afize hanım, men bilem, ğaliba bugün siziñ böyle bir arzuñız yerine kelecek. Çoq istenilgen arzuñız, e? Bu men şimdiki yır aqqında aytam, şimdi yañğıracaq yır aqqında. Bu aslı da böyle meşur yırlardan biri, klassik yırlardan mümkün aytmaya. Sabriye Recepova onı çoq güzel yırlay edi. Onıñ içün arzulay edim bunı çoqtan berli yırlamaya. Onıñ içün işte bugün seçken edik evel zamandan, evelden. De onı ögrendim, böyle Güzel ettirip çalıştım üstüne. İşte Allah qısmet etse, bugün yañıracaq bugün efirde ve halqımız tanır. Bu Çıqıp yükseklerden baqma yırnıñ adı. Çıqıp da. Asılında ne aqqında bu yır? Bu yır da sevgi Sevgi. aqqında, ebet. Nerazdelennaya lübov, böyle rusça aytsaq desek, soñki beytinde böyle laflar bar, Ölüp de qara yerlerge kirsem, Böyle, o vaqıt senden ayrılırım tek, diye bir sözleri bar. Öyle sevgi aqqında. Daa ne qoşmaq mümkün? Ebet, bu sade yırlardan degil, mürekkep bir yır. Ve bu yırnı bizim eski ustalarımız sıq-sıq icra ete ediler. Şimdi çoq yazıq ki, pek siyrek mümkün bu yırnı eşitme. Ondan da ğayrı, ne içündir, soñki zamanlarda bu yırnı ad libitum variant şekilde icra eteler. Bu yırnıñ, elbette, ölçüsi bar. Ölçüsi ve ondan da ğayrı eski plastinkağa bu yır yazıldı. Olarnıñ arasında Osman Asanov da bu yırnı icra ete edi. Bu yırnıñ ölçüsi bar, yedi-sekizlik. Demek, evelleri ğayet populâr yırlarından edi. Elbet, elbet. Afize hanım ayta, Sabriye hanım Erecepova icra Sabriye etken edi. Erecepova yırlay edi. İşte Zarema hanım yırlay edi bu, şimdi de yırlay o türküyü. Amma şimdi biraz azçıq böyle Cemil bey aytqanı kibi ölçünen bütün türkü. Bu da premyera, e, Cemil ağa, bizim yayınımızda ilk sefer yañğıraycaq. Elbet, Yıllar sazım teleyayınlarda bu yır aslında icra etilmedi. Biz çoqtan onı istedik yırlama, icra etmege ve niayet bugün icra etecemiz. Mına böyle, qıymetli dostlar, demek Afize hanımnıñ icrasında biz şimdi diñleymiz bu meşur yırnı, Çıqıp yükseklerden baqma. Çıqıp da yükseklerden baqma. Pek güzel icra etti Afize hanum bu yırnı ve biz onı büyük şeref ile ozğardıq endi ve kene de Edem beyni davet ettik. Edem Mujdabayev bugün Yaş istidatlardan Yırla sazım programmasında. Qıymetli dostlar, nevbette kene de Edemniñ icrasında yır yañğıracaq, belli yır, şübesiz, e, Cemil ağa? Elbet, bu yırnı milletimiz pek yahşı bile ve bu yırnı bağlama tarzda da ekseriy alda icra eteler. Lâkin biz ayrı tarzda onı icra etecemiz. Ondan da ğayrı daa ne mümkün qoşma, bu yırnı tek birinci beyitni aslında icra eteler. Biz taptıq ekinci beyitni ve bugün Edem bizde eki beyitni icra etecek. Bu da premyera kibi, premyera şekilinde, ekinci beyit. Öyle de mümkün söylemeye, aytmağa. Ve siz Edemnen aynı bu yırnı seçtiñiz, ne içün, Cemil ağa? Şaqa yırlardan biri ve Edem özü seçti bu yırnı, begendi. Edem, begenesiñ bu yırnı? E, begenem. Bilem, Rustem ağa pek şaqacı, evde şaqa etip yırlaydır bu yırnı, e, sizlerge? Yuqlatqanda, bilmeyim, bir şeyler yapqanda, uçma qarğam dep. Ve, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik bu acayip şaqa yırnı, Uçma qarğam, men endi aytqanım kibi. Uçma da qarğam, tutarım seni, Aman, aman, qanatlarını yulqarım seni. Uçma da qarğam, tutarım seni, Aman, aman, qanatlarını yulqarım seni. Yelpazeler yaparım seni, Güzel, güzel qızçıqlarğa satarım seni. Aman, aman, güzel, güzel qızçıqlarğa satarım seni. Amanım, aman, şekerim aman, Asretligini çekerim aman. Aman, aman, asretligini çekerim aman. Amanım, aman, şekerim aman, Evli de degilim, bekârım aman. Aman, aman, evli de degilim, bekârım aman. Tereklerde yuvañ bar qarğam, Aman, aman, dam üstünde balañ bar qarğam. Tereklerde yuvañ bar qarğam, Aman, aman, dam üstünde balañ bar qarğam. Selbi terek yellenir, Balalarıñ bellenir de bellenir, aman, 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 balalarıñ bellenir de bellenir, aman. Amanım, aman, şekerim aman, Asretligini çekerim aman, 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 Asretligini çekerim aman. Amanım, aman, şekerim aman. Yırla sazım ATR telekanalınıñ efirinde, qıymetli dostlar, şaqa yırlarından Uçma qarğamnı biz şimdi diñledik ve, menimce, ilk sefer yayınımızda mına bu acayip aletni eşittik. Cemil ağa, bu alet aqqında mümkün tafsilâtlıca? Mına men oña baqam, oşay sanki dersiñ eki balaban fındıqnı qoşqanlar, lâkin balaban fındıqlarnı bir-birine. Onıñ adı? Tar, siz ayttıñız. Ebet, tar. Yıla sazım zastavkada, bizim televizion zastavkada aynı bu çalğı alet bar. Yañğıray. Bar bu çalğı alet. Bala anda. Aha. Öyle de mümkün aytmağa, çala işte. Bu, aqiqaten bu çalğı aletniñ adı tar ve şarqta bu çoq populâr bir çalğı alet. Onı tercime mümkün etmeye, tar demek struna, demek tel. Mından dutar, eki dane tel, setar, üç tane, şeşter bizde bar edi, demek şeştar aslında doğru adı. Bu çalğı alet eki tarzda bar. Bu şimdi men çalğan alet, bu İran tarı. Lâkin Azerbaycanda biraz farqlı tar, onda ekleler daa bir qaç tane tel. Siz ayttıñız şeşter, bu bizim işte qırımtatar milliy muzıkasında o qullana edi. Ebet, Şeşter. ebet. Şeş bu altı? Ebet. Altı, demek teli bar edi. Ondan da ğayrı bir qaç tane telâyın. Evel men daa bir çalğı alette çaldım, bu setar. Şimdi Hindistanda bar sitar, bu ayrı bir çalğı alet, İranda aksine bar setar. Aslında bir qaç tane aletler bizge, milletimizge çoqtan, endi asırlar boyunca bizim medeniyetimizge, muzıka medeniyetimizge kirdi İrandan. Olar arasında santur. Ve tarnıñ sesi pek güzel, tamam kelişe bu yırğa. Ve, aziz dostlar, men hatırlatmaq isteyim sizlerge, bugün yayınımızda Edem bey Mujdabayev iştirak etti, bir qaç yırlarını bizlerge bağışladı. Edem, büyükten-büyük teşekkürler kelgeniñiz içün ve ümüt etem, ileride de endi kelersiz yañı yırlarnen beraberlikte. Elbet, Edem de tek başlanğıç, işte, yavaş-yavaş istese, qırımtatar muzıka yolu pek keniş ve pek uzun. Ve soñsuzdır. Elbet. Qıymetli dostlar, endi adetimizni bozmayıq ve daima yayınımıznıñ soñunda bir nağme yañğıray. Bugün bu nağme aqqında da aytmağa mümkün, Qızlar oyunı, bu da pek siyrek icra etilgen nağmelerdir. Aslında icra etilmegen. Aslında icra etilmegen. Öyle oldı. Lâkin bu eser Yaya Şerfedinovnıñ cıyıntığında bar, Asan Refatovnıñ cıyıntığı bar. Neçündir, bilmeyim, bizde pek çoq oyunen oğraşqan çalğı taqımları, oyun taqımları bar. Neçündir, olar bu oyunı öz repertuarına almadılar. İnşallah, ileride alırlar. Bizde bar çeşit, altı qız oyunı, dört qız. Bu ise qızlar oyunı. Bunda. Evet, qızlar oyunı ve qaytarma. İstese 50 qız çıqa oynay, doğrumı? Bir sayısı ferq etmey. Bu eserniñ pek meraqlı bir ölçüsi bar. Birinci qısımda beş dörtlük, dört dörtlük ve beş dörtlük, ve ekinci qısımda sadece beş dörtlük. Öyle farqlı bir şekilde yazıldı bu nağme. Ve, Cemil ağa, demek, onıñ artından da haytarma olacaq, bu da Elbet. onıñ devamı. Bu da çoq eski bir haytarma, onı da neçündir şimdi icra etmeyler. Dülber bir haytarma. Aziz dostlar, asılında siziñ yaşayışıñızda daima dülberlik, güzellik olsun ve Yırla sazım programması daima yañğırasın. Onıñ devamında olğan yır ve nağmeler. Biz mına böyle eyi tilekler ile sizlernen sağlıqlaşamız ve Yayınımıznıñ soñunda daa bir premyera, Qızlar oyunı ve Şeñ qaytarma. Biz ile oluñız, kelecek afta mıtlaqa körüşerik.